Assalamualaikum, Bang. Pengen ngopi. Aduh, dia lagi yang datang. Buruan dah diseduhin. Oh, bayar sendingan. Orang kata seduh dulu itu kopi. Orang kata ntar dulu. Ya, marah mulu. Ujung ntar dulu nih, mari-mari gue seduh. Ngapain sih, Bang? Indonesia main. Itu apa? Ini Indonesia Raya, nyanyi Indonesia Raya. Anthem. Iya. Lama amat lagu ini. Lawannya Thailand lawannya. Si Asnawi ini ya. Mangku Bumi. Bukan Asmawi, RT mah. Diri itu datang. Sendiri ini. TV-nya belum ada. Tuh. Salam. Apa orang lagi nyanyi? Nonton bola, Bang. Bukan. Woi, udah lah. Woi, Apaan sih? Indonesia. Indonesia. Dia lawan Thailand. Menang. Belum, orang baru nyanyi. Oh, baru mulain. Baru mulain. Menang dong. Menang dong, ya pengennya menang. Lawan Thailand kan susah. Oh iya. Thailand. Thailand Bang, make five saya main changes raket. Duduk. Woi, main raket nggak? Eng deh, ngapa sih? Main raket. Lu main raket di mana lu? Gitu di Pak Acim. Oh, di RW Acim gitu. Gor. Gor, gor, gor. Lu ngapain bawa begituan? Tadi habis main hitungan. Main hitungan ini. Aduh. Tuh. Emang di RW Acim gak ada gini nih? Nggak ada, saya bawa. Tuh, dua. Wih. Yang satu putus nih, kena beling nih tadi. Kenapa putus kena beling? Yang satu masih awet nih untuk. Saya cemesin mulu. Siapa? Raket gitu. Salah, salah megangnya nggak gitu. Gimana? Hati dong. Gua amat lu. Kayak orang salaman. Oh, kayak orang salaman. Coba pegang. Kayak orang salaman gini. Enggak. Itu maksudnya apa? Maksudnya apa? Biar kita tahu cemesan. Oh, iya, 21 berarti itu. Cemesannya 21. 21. 21 apa? 21 LBS. Oh, Berarti masih belum ini, belum kenceng. belum. Kalau lu udah berapa emang? Udah 20. Kan kecilan 20 mah. Kecilan. Jadi mendingan gua yang kagak bisa main. Tuh, lihat tuh, keren kan? Lu habis main bulu tangkis Habis lu. ngadu no bocah itu tuh. Bocah mana? Bocah 12 tuh si ini, si Doni. Oh, Doni. Sama siapa? Kalau bisa pisan kan nggak bisa. Lagi aduh. Nggak bisa-bisa si Doni. Harus bisa pisan. Ikut lagunya doang. Aduh, aduh. Kan lu kagak bisa. Bisa, bisa, bisa apa ini? Tes orang kali tadi. Mana? Bekas orang ya? Enggak, bekas gua enggak apa-apa. Bekas gua. Bagi, bagi. Bagi ya. Jadi tadi sebelum minum ngomong bagi. Udah, udah. Tutup aja ya. Yang ngasih tau doang nih. 25 tadi poinnya. Menang. Menang lu ya. 25 poinnya 1. Iya, lu menang. Dua orang kata 25 poinnya. Kalau main bulu tangkis mah. Iya dah, terlalu dah. Iya dah. Rokok saya ini ya. Siap, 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 siap. Sama si Cepek tuh bocah nipuh mulu. Mainnya. Shit orangnya. Oh. Katanya mau datang kagak datang. Lah. Ya, Gua kata kali nipuh mainnya. Kagak bocahnya. Itu kan jago juga itu dia. Bisa juga ya. Kalau main cemesannya Kencang. agak nyemes pisan. Jadi lu mah lagi anu emang dari dulu resep olahraga ini Tiga itu, badminton ya? tiga Tiga apa? di cepet. Bukan cepet tiga, bukan cepet tiga. Namanya cepet, bukan cepet tiga. Orang dagang cepet tiga mah. Saya kalau main bulu tangkis tuh malam malam Rebo. Malam Rebo, main bulu tangkis. Rame, udah member. Member. Gocap. Abang punya nggak gocap? Punya. Mana? Ya ngapain amat gua tunjukin? Member dong. Lalu am, ya gua nggak bisa main gitu. Nggak apa-apa, ikut aja. Ntar dah malam apa? Nonton, nonton, nonton. Malam apa? Ngerbo. Malam Rebo. Nonton bayar member juga nggak apa-apa. Dari nonton bayar member. Gimana sih? Udah nonton bola, bulu tangkis. Lo gua baru sepan bola, suka-suka gua. Dulu saya tur sebat tuh sama kopi apalah. Topik Hidayat. Topik Salas, Sapalas mah pelawak. Nyanyi. Sapalas pelawak, penyanyi. Topik Hidayat. Oh bacon nih. Masuk. Ada pernya. Wih, gitu. R28. Bukan per 28, maksudnya nyendal begitu. Nyendal. Gitu. Tahu gua Sama. Topik Hidayat. Siapa lagi? Kevin. Kevin Sanjaya. Jago badminton piano. Bocor itu Kevin Tiara. Kevin Tiara. Kevin Sanjaya. Kevin Sanjaya. Oh dia tuh kalau main celah lincah banget. Iya. Lihat kalau abang mah ya. Ini rebah we udah, jangan pakai main bulu tangkis. Tadi ngajakin loh. Sekarang suruh rebah gua. Tapi resep main bulu tangkis. Kagak emang dari kecil kagak resep gua. Emang apa sih? Ya gua mau resep main bola gua. Oh, bola. Bola. Kalau gua. bola saya juga main juga. Dari kecil main bola gua. Lu tahu lu nama-nama main bola lu? Tahu. Siapa yang tahu? Pemain Brazil apa? Siapa main Brazil? Yang dulu apa yang sekarang? Terserah lu siapa yang Kalau yang tahu? dulu nih ada Ronaldo. Ronaldo. Iya kenal. Ronaldo botak. Iya. Terus Ronaldo Wati. Terus Ronaldo Wati masih sinetron. Ronaldinho, Ronaldinho. Robin Hood. Wah, Robinho. Robin. Robin Hood mana? Terus kipernya Oliver kan? Oh, bukan. Bukan. Itu kan dan Jerman. Kipernya tahu dulu. Kipernya Siapa? Tahu dulu. Siapa? Siapa yang pakai topi mulu tuh? Pakai topi mulu. Siapa? Oh, Kobayashi. Ya. Bukan. Kiper Brazil dulu, saya ingat. Siapa? Siapa lupa saya. Ya, Dida Oh, tuh, Dida. Tafarel Iya. tuh. Dah, Abang tahu? Ya, gua dari kecil demen bola, sampai sekarang gua Piala Dunia 2004 2001 ya dunia. finalnya Brazil sama Jerman. Lu nonton itu? Nonton. Siapa yang menang? Brazil Berapa? penalti. Kagak, menang 2-0. Penalti kan? Enggak. Lah yang saya nonton apa tuh? Lu nonton apa? Bola lagi kapan kali ini? Oliver Kahn nangkep bola. Terus? Enggak bisa begitu. Kan, kiper, lu kebanyakan nonton Tsubasa lu, nangkep begini mah. Sekarang 45 Apaan 45? kali. Dulu main bola. Apaan dulu main bola? Oliver Kahn kiper. Ya iya, karena pensiun. Udah enggak? Tapi kan bukan Oli 45, bukan. Abang kenal wing sayap nggak? Sayap kiri. Wing kan dia juga, wing bahasa Inggrisnya sayap. Enggak, saya ngeri abang. Bahasa Inggrisnya wing. Saya ngeri abang. Wing kagak ngerti. sayap Kagak lagi. ngerti tuh wing itu apa. Wing itu sayap. Sayap kiri. Main di pinggir. Sayap kiri pemain Real Madrid Sayap kirinya. Cristiano Ronaldo. Tuh, satu dia. Kan dulu Cristiano Ronaldo di Madrid, sekarang udah di MU. Udah di MU, Udah di MU. udah pindah. Udah pindah. Gak ngomong-ngomong. Bah, Mobil bakal ada di rumah. bukan pindah rumahnya, bukan pindah rumahnya, bukan. Pindah klubnya, bukan pindah rumahnya. Oh, iya kan pindah rumah. Sayang-sayang kan kagak kepake mobil Ya, bak. bukan dong, itu pindah klubnya, bukan pindah rumahnya. Ini kagak ada di berita ya? Ya, banyak di berita, lu gak pernah nonton lu. Belum nonton. Gak pernah nonton. Nggak pernah emang saya. Ya, berita kan Saya kalau ditonton. bola kurang nonton saya. Kalau main besok juga saya. Main bisa lu, main. Inian saya jadi gelandang. Oh, gelandang. Cuman Kalau nggak apa ya, nggak dibagi-bagi ya sama teman saya. Ya, nggak tahu temen lu ngapa emang. Tahu saya main bola nggak dibagi-bagi pisan. Nggak dibagi-bagi. Jadi lari-larian doang dah tuh saya. Terus nggak dibagi-bagi. Nggak dibagi pisan. Ya emang gak ini lu, nggak cocok lu di bola. Apa ini kali ya dia ya? Kagak bisa kali main bolanya ya? Itu saya nggak dibagi-bagi. Ya bukan lu yang nggak bisa, orang mah nggak dibagi makanya sama temen lu nggak percaya namanya. Ya, orang di mana-mana kalau gelandang tuh harus dibagi. Jadi gelandang, saya gelandang serang nih, bukan bertahan nih. Heeh. Jadi langsung ke striker. Oh, lu makin ngerti tuh begitu. Lah, Iya. saya kan pemain bola emang olahraga. Saya harus olahraga mah. Apaan aja. Apaan aja. Jadi kalau gelandang langsung striker. Nah, gua lagi nonton ini Indonesia Thailand kan lagi AFF nih, AFF U19. Iya, tonton aja bang, nggak apa-apa sambil ngobrol. Tonton. Iya, Tadi lu ngomong ntar gua kagak heroin. saya mah kan kagak sepisan nonton bola. Siapa lu? Iya. Ya, lu mah lu Is Kecilin apa? close enough for the work. Dah, Tuh, lu lihat no, lihat si anu tuh Marcelino. Marcelino. Iya, Marcelino Gimana? itu Persebaya. Coba ya. Persebaya dia masih muda masih Lah kan Arema yang main. dua orang kata Indonesia. Kan Indonesia Thailand. sama Thailand. Iya. Ngapa jadi ada Persibaya? Dia mainnya di klub Oh, Persebaya. mainnya di klub dia. Persebaya. Kalau timnasnya Indonesia. Timnasnya Indonesia. Mm-mm. Abang apa nggak jadi timnas aja? Dulu gua anu nggak punya linknya gua, Kagak punya linknya. nggak punya link Ya gua. udah jadi ini aja timun aja dah. Jadi timun. Kalau nggak jadi timnas. Ya enggak, bukannya timnas jadi timun, enggak. Enggak, mentang-mentang jadi timnas jadi timun. Tuh, lihat no. Mana saya ngeliat? Tuh, Sini aja Marcelino. nontonnya enak nih. Nih gini. Kan saya juga nonton dikit. Wow. Udah berapa nih? 0-0 belum baru mulai baru buat nyanyi. Tadi baru buat Oh, nyanyi. baru nyanyi. Tuh lu lihat tuh. Bolanya bola mati tuh bukan? Bukan. Oh, bliter ya kali ya, bliter ya. Ya, bocah. Apa boleh diomongin, Kak? Ya sudah, kagak seru pisan, Bang. Hah? Main bulu tangkis, main bola. Udah main bulu tangkis aja. Ya, gua suka bola gua. Katanya mau nyobain main bulu tangkis, yang penting keringet. Ya iya gua sih sekarang mah ngapain aja, yang penting keringetan. Keringet dingin juga udah ini dah. Keringet dingin mah sakit. Keringet dingin mah sakit. Bang, sekarang kita gimana aja kita jualin. Rumah saya sampai kosong no. Lu Saya mau jualin. bukan, tapi bukan perabotan lu juga lu jualin. Ini ngapa digelasin nih rokok? Biar gampang Oh, aja. emang jualan ya? Jualan, Orang jualan. biar gampang aja jualan. Iya benar-benar. Jauh-jauhin dah. Ngisep doang bayar kagak. Aduh, bingung saya nih mau Iya, jadi ngopi. Mau ngopi ya, udah tadi. Lu main bulu tangkis sama siapa aja lu? Masih Mamat biasa. Oh si Mamat mulu temen lu. Nggak ada yang lain. Ada Mamat di Terus? Ambon tuh. Oh Ambon. Itu si Doni tadi saya bilang adu tuh. Ngadu. Mm-mm. Tapi kagak becus pisan, man. Masa mukul begini. Temennya yang dipukul. Nah, jadi berantem di situ. Berantem balik beda sampai sekarang kali no masih berantem banget. Bukan bisa, ini balik aja. Orang berantem. Sampai copot tuh net. Aduh, si Doni parah banget. Sampai copot nih. Tamannya dilibet tuh di net ceritanya. Udah tuh saya tinggal aja. Udah dah, gua balik dah. Redek banget lu mainnya. Kayak anak kita. Iya lu. Iya malam rebo. Iya, member makanya abang 50.000, ya member 50.000. Kalau bocah mah kan diajak ngadu mau baik bang. Iya. Ayo, ayo dateng gitu. Makanya kemarin tuh menang tuh lawan apa tuh? Kampung apa tuh? Kresek. Oh kampung Kresek. Bener Kresek. Turnamen. Inian ngadu tuh Ngadu doang, sparring, sparring. Bocah Kresek tuh. Bocah Kresek. Di anu Siapa? Tompel. Terus si Tompel bocah Kresek. Oh, dia si Tompel bocah Kresek. Bocah Kresek itu. Yang bulu tangkis. Buset. Lapangannya inian, lapangan apa tuh yang bola kasti? Tanah. Baseball. Apa? Tenis. Bocah lapangan bulu tangkis, lapangan tenis bagaimana sih? Mulai setengah, bos setengah-setengah banget udah tau kagak bisa udah setengah-setengah banget. Ngajakin main bulu tangkis lapangan tenis. Kan Jauh banget ya, jauh banget lagi kan. Iya beda. Udah jauh angin mulu. Terus pulang-pulang masuk angin. Pulang-pulang masuk angin. Pulang-pulang masuk angin terus saya dikerokin tuh. Pas dikerokin pada merah kan tuh. Terus saya tidur beda. Saya tidur bangun pagi besok ada lagi ngajakin tuh main bulu tangkis Pagi-pagi pagi-pagi. Main lagi lu. Main lagi sama anak saya di depan pintu. Gua kata sparring lagi. Sparring mulu bang, capek. Latihan aja dah saya latihan tuh. Rame, rame kok 4000. Kok 4000? 4000. Murah ya kok 4000. 4000. Jadi itu patungan 1000 orang. Itu orang. Kan berempat tuh main. 1000 1000. 1000 jadi 4000. Kok 4000 satu kok. Wasitnya juga kan nggak sembarang wasit gitu. Wasit dari luar. Dari luar. Jadi yang di luar tuh, woi wasit woi. Maksudnya dari luar tuh ngambil dari kampung lain, dari luar. Ya, Bukannya orang lagi di luar, woi wasit woi, bukan dari luar gitu bukan. Kagak kan dia kagak ngapa-ngapain. Ngapain Iya. di luar mending nonton. Saya suruh aja jadi wasit gitu. Oh, itu maksudnya dari luar itu. Dari luar. Makanya kan raketnya putus tuh. Emang apa? Ya itu saking kencengnya. Semesan lu. Naik motor saya Ngapain? Kan enggak kan saya begini bang bawa bang. Begini. Di sini nih biasa nih anak raket. Oh iya. Ya, gitu kan. Anak bulu tangkis, anak raket. Buset ngangin. Oh pada terbang. Bilang tuh satu Iya benar itu. ada copot. Nengok ke belakang orang jatuh. Emang apa? Ini nyangkut di nyangkut di mukanya tuh raket. Karena nggak bisa copot lagi katanya. Ya bisa lah, orang cuma begini doang. Masa nggak copot? Lucu dah kalau main bulu tangkis bang kadang-kadang. Lucu main bulu tangkis. Aduh. Saya serpen tuh kan. Serpen berat. Kan pendek itu saya. Terus siapa coba serpennya? Dari cemes, kepalanya. Terus? Marah, pulang. Terus? Kalau wasit, wasitnya pulang. Lagi ngapa bisa nyemes ke wasit? Wasit kan di pinggir. Iya kena wasitnya pulang. Iya, mau nggak mau tuh dia jadi wasit temen saya. Saking gak enak kan sama lawan. Gue jadi wasit. Ya udah saya pulang aja dah tuh. Terus malah saya sendiri. Main. Iya, Mau jadi wasit? Yang lawan saya berdua. Ya udah akhirnya saya pulang aja. Bisa temen lu sih itu mah. Lewat emang. Iya. Ya maksud gua kan emang ini apa di kelurahan tuh juga katanya kan yang lu bilang kemarin lagi bikinin juga turnamen bulu tangkis tuh dikit lagi. Oh iya antar RW. Antar RW emang lagi persiapan lu? Ya, itu dia emang makanya saya latihan lu juga pengen main bulu tangkis di RW. Persiapan bulu tangkis. Pengen bulu tangkis nih. Di antar RW gitu emang seru juga kemarin habis maghrib. Bukan. Dengerin dulu baru ngomong. Bukan dengerin. Lagian lama banget ngomong gitu Iya, dong. bukan, maksud gua yang pertama kan tuh tenis meja udah tuh tenis meja. kemarin juaranya RW 12, RW 12 tuh. Futsal U15 kemarin udah juga juara RW 12, 12 Iya. bagus semuanya. Rakah namanya. Ya, emang bagus bukan serakah. Oh, emang bagus. Oh makan dia mulu, dia makan dia mulu serakah. Kan Bagus, ini emang lomba. Iya, lomba. Main tangkas-tangkasan. Terus. Habis ini bulu tangkis katanya. Kemarin Siom ngomong. Oh iya. Paling ya saya nih. Juaranya. Kagak main rumahnya. Ya kan ada di RW kita ada seleksinya, ikut seleksi dulu. Iya. Kalau bagus lu dimainin, kalau nggak bagus ya bagaimana mau main? Paling ya. Kayaknya yang jauh-jauh tuh RW ini nih. RW berapa? Yang sono RW berapa? RW 7. RW 7 tuh. Ya, jago dia banyak pemainnya itu dia. Banyak ya? Pemainnya Iya. banyak dia. Jago. Saya kalau latihan ketemu RW 7 mulu tuh di situ. Oh sparring. Bukan sparring, di sampingnya kan ada dua lapangannya. Oh ada dua lapangannya. Ada dua. Barengan tuh lu waktunya sama RW 7. Iya. Ngeliatin gue jago-jago. Sampai kelar tuh, sampai saya kagak main tuh ngeliatin. Ngeresapnya. Jadi sayang-sayang waktu lu, sayang-sayang waktu lu. Ya, emang. Aduh. Makanya abang kapan-kapan ikut. Iya, kapan-kapan ikut gua. Emang kan dari dulu gua gak pernah main bulu tangkis. Cuman sekarang mah kalau emang lu pada member, kali aja gua buat nyari-nyari keringet mah. Iya. Ya paling besok saya mau senarin dulu nih. Mana? Ntar abang kalau makan pakai dah. Pakai biar kuat pakai senar ini kali ya. Pakai senar apa? Senar bass kali ya. Nggak bisa, akhirnya ke senar raket. Gua ngeri kalau gue senar bass, daging dek A B gitu jangan. Soalnya sayang ini bagus nih. Saya beli berapa? 2 juta apa? Satu raket jadi 2 juta. 6. Ya, murah kalau 6 mah jadinya. Saya jualin, jadi tinggal 2 dipintain sama orang nih. Dipintain sama orang. Ya, lu raket lah. Ya, ini gak enak lu udah dipinta ya. Raket lah. Oh, mintanya begitu. Iya. Lagi raket lah. Galak banget. Terus lu kasih. Saya kasih. Ini pakai nih. Udah dipakai sama dia. Lagi balik-balikin biarin. Ini doang nih sisa 2 nih yang bagus. Tadi lu punya 4. 6. Oh, punya 6 tadinya. 6 tinggal 2. Berarti kan yang bagi kan 4. Iya, yang dipinta sama orang 4. Ini kalau abang mau, ntar saya bagi nih. Gimana? Cuman abang senarin nih, yang kuning. Ini. Kalau yang ini pakaian saya nih, Bang. Saya jangan macam-macam. Oh, ini. Iya. Tang tang gitu. Kalau pakai ini lu jago ya. Bunyinya tang tang gitu. Keren banget. Oh, kenceng ini berarti. Yang listrik kayak ketoknya. Bos. Pantesan tang tang. Nah, ini abang kalau nyenarin raket, kalau yang ini mah paling tarikan ini aja nih. Tarikan 29 nih. Ini tarikan 29. Ah, tarikan 29. Ntar kalau sama abangnya bilang, "Bang, tarikan 29." Gitu. Oh gitu. Baru dibikin sama 29 Iya, tuh. Baru, Bang. Wah, namanya Bang. Udah. Kenceng. Abang ngikut pasti. Ngikut kemana? Bang, langsung ngikut nih, men. Abang ngikut enggak kan, enggak gitu main bulu tangkis. Pakai ngenceng aja. Enggak gitu. Paling kalau mau ini diganti nih kayunya nih. Kayunya diganti lagi. Iya, biar kuat gitu. Terah, ini kan kayunya udah kayu ini nih. Kayu apa? Kayu orang nih, kayak kemarin. Kayu. Kalau mau ganti kayu sendiri gitu. Gua pikir jenisnya kayunya. Kayu cari yang orang. enteng kayak meranti tuh. Kayu miranti. Meranti. Cakep banget. Bisa dia beli kayunya doang di online tuh. Ada kayunya doang tuh. Enggak buat apa sih, handle ya namanya? Buat pintu. Busil. Buat pintu. Gimana sih? Besok minggu depan dah. Kalau mau saya jemput di sini. Kalau ngikut. Ini mah nonton dulu dah. Nonton saya main. Oh, sorry. Nonton saya main. Heeh. Udah ngikutin di belakang. Oh gini. Oh, nonton dulu jadinya ya. Jadi gua nggak diajak main. Belum, baru pertama mah, besok baru, besok lagi. Main. Nonton lagi. Buset, jadi nonton doang nggak main-main. Gitu jadinya. Ngomong-ngomong, udah malam nih. Ayo, ributnya habis main bulu tangkis nih. Oh, mau nggak nih? Mau lah. Jadi bener buat gue ini. Iya. Kemarin ya. Jadi malam apa? Malam Kamis. Malam Kamis. Tadi kata malam Rebo. Malam Rebo, malam Rebo. Malam Rebo. Malam Rebo. Saya jemput di sini ya. Jam berapa? Jam 8 lah. Jam 8 ya? Badai Isa. Badai Isa, lu rumah gua nih bener nih. Iya. Ini tadi kan 29. 29 bilangnya 29. Bilang ke abangnya. Heeh. Warna-warna apa? Cakep kuning ketemu kapan ya? Bukan ketemu kapan. Warnanya. Oh, warna. Kuning ketemu merah Oh, gitu, iya. bukan ketemu kapan, bukan. Kuning ketemu hitam, hitam kali ya? Hitam boleh, masuk hitam. Terus minta di ini tuh sama dia. Hilang Apanya disilang? tarikannya. Emang bisa disilang gitu? Bisa. Ya iya, kalau lurus semua bagaimana sih? Enggak, biar kenceng aja. Oh, biar kenceng gitu disilang. Kalau kurang kenceng, tes dulu. Apanya? Senarnya udah. Ya, pokoknya besok senarin. Kalau udah disenarin, kabarin tuh udah disenarin nih. Ya udah, terus saya pakai dulu. Oke. Ya, jadi lu nyuruh gua nyenarin ini mah. Ya. Yang makin lu juga. Ya kan rokok gua. Minjem. Mi, rokok minjem. Besok kan saya kemarin lagi. Ya, bocah ya. Gimana lagunya tahu? Ah. Gua nonton bola lagi nih. Ini sampai mana nih? Shit, nyanyi lagi. Bang, nomornya ketinggalan. Mana? Itu. Ya ambil. Lu ngapa kayak begitu lu? Ini lagi nyanyi. Lagi ngikut. Ya, ini ketinggalan. Lagi nyanyi Indonesia Raya. Lagi nyanyi. Nyanyi. Lah, nyanyi mulu. Tadi gua nih udah. Emang udah tadi? Lah, tadi kan lagi main. Emang ya? Si tulangan. Ulangan. Ya. Lah bagaimana sih? Wah. Thailand man kemarin main sama Indonesia. Berarti udah. Udah 6-0. Yang menang siapa? Indonesia. Yang bener lu. Ya bener. Wah, gue sudah Ulangan kali ya? ulangan ini. Kemarin saya Iya. nonton soalnya. Lu nonton lu? Nonton. Tinggalan pikiran saya. Gue juga gak jadi-jadi masuk. Apaan? Ini masuk. Tuh, gua masukin tuh. Tuh. Itu punya lu itu. Punya saya mal. Untung lupa saya dari di jalanan tadi. Untung lupa, untung ingat. Untung lupa. Kalau lupa mah lu nggak balik lagi. Nih, abang tahu asal nih. Kalau ini Heeh. belinya jauh. Terus kenapa kudu tahu gua belinya jauh gitu kan? Orang mah nggak tahu nih bang fungsinya gitu buat ngitung skor. Dingin banget ya angin ya. Ada jaket lagi apa, bang? Buat pulang nih. Ada jaket gua nonton lu lama kemarinnya gua segan Ini minjemin. dada saya ini mana keringetan nih. Gini aja dah, pinjam tali dah. Minjem ngapa? Nggak bisa, nggak bisa, nggak bisa buat jaket itu nggak bisa. Saya biasanya jok aja saya buka tuh. Kalau nggak lupa bawa jaket. Duduk di tangki. Iya. Biar kena angin. Iya. Ini sih bang. Des. Lah, tangan kedinginan ya? Bukan. Lagi nyanyi. Lagi nyanyi. Biarin aja bang lagi nyanyi. Lagunya bang. Hah? Lagunya mau. Emang lagunya. Saya lagi kedinginan. Iya. Bang ya. Iya dah, iya dah. Bang kasih raket tapi itu biar nggak dingin. Pakai jaket, kasih jaket, kasih jaket, kasih raket. Ya ada duit ini. Ini bang, ada kembalinya bang. Ya. Wah, ada kembalinya. Oh iya. Neduh, neduh. Tawon dingin ngamen, bukan neduh. Boleh ya. Sekolah ada tukang ngamen, rasanya pengen ngamen juga. Kak. Bocah kang ngamen dibagi duit. Ngopi ngutang mulu. Menang, menang, menang. Nggak dibayar nih gua, nggak dibayar. Oh, dingin, dingin, oh, dingin, dingin, oh, dingin. Cepet, woi. Woi. Ya. Kawan ngamen. Elah.